Fala galera, beleza? Terra aqui galera, e vamos jogar esse joguinho maneirão que é tipo seguindo uma história. Vamos ver o começo. Ó, a gente tá aqui no bot. Tá. Vamos ver que esse jogo é baseado em história. Certo, jornal. A lot of this isn't going to make sense to you. And I'm sorry about that. Certo. Ela vai contar a história de uma casa. Vou começar do começo, com a casa. Certo. Morei aqui até os 11 anos, tá. Ó a casa lá na frente. Inside the mailbox were bills from 7 years ago, marked urgent, open immediately. Certo. I hadn't been back since my brother Lewis's funeral. Eu não tinha voltado. Tá, o funeral do irmão. O irmão dela morreu. In her will, my mother left me a key, but didn't tell me what it unlocked. Tá no testamento, minha mãe deixou uma chave, mas não disse para quê, tá. Maybe she thought I'd know. Or she thought that the mystery would be enough to bring me back. Tá. Aí galera, dá pra ir por baixo e por cima. Se você ir por baixo e depois voltar a ir por cima, vocês ganham um troféu. Vamos por cima. No one had driven this way in a long time, but I saw a few hoof prints. Tá, fazia muito tempo. Tá. Foi embora o bichinho. The truth is, even after I inherited the house, I never thought I'd come back to it. Certo. But now I had questions about my family that only the house knew the answers to. Ó, só a casa sabe as respostas da família dela. Ó, essa é a casa, galera, olha. A casa estava exatamente do jeito que eu lembrava. Do jeito que eu sonhava com ela. Ó, que da hora, galera. Essa é a casa. Show de bola. Bora invadir a casa. Eu sei que se você vir por aqui, olha, ela fala desse dragão aqui, ó. I asked Edie once about the dragon in the pond. She said it had killed her husband. I was 6. It seemed like an odd joke to me even then. Aí aqui é o jornal. É o irmão dela. Mas ó como a casa é estranha. As a child, the house made me uncomfortable in a way I couldn't put into words. Tá. Now, as a 17-year-old, I knew exactly what those words were. I was afraid of the house. É, você tem medo da casa, coitada. Ela tinha medo da casa. Vamos entrar por aqui, né? I hoped the key might unlock the front door. It didn't. Tá, é por trás. Galera, o joguinho é bem top. Ó, vamos olhar na fechadura aqui, ó. Ela vai falar do balanço. The house felt like it had always been here. Even the swing set was older than my mother. Certo.
Crawling through the doggy door used to be a lot easier when I was 11. Tá. The power had been turned off the night we left. Sem energia. Vamos passar por For aqui, the ó. first time in years, I felt like I was home. Certo. But instead of a family, there were just memories of one. Só as memórias. Like how only one restaurant would deliver to our house, so we had Chinese a lot. Só um restaurante entregava aqui. Or how after Louis started working at the cannery, we all got sick of eating salmon. Except our cat, Molly. Ó, só tinha comida pra gata. Nothing in the house looked abnormal. Nada na casa parecia Too normal. much of it, like a smile with too many teeth. My mom wasn't much of an optimist, but she never stopped believing that my brother Milton was alive. Ó, elas acham que ela acreditava que ele estava vivo, certo? A lot of things got left behind in the whirlwind of that last night. Na confusão da última noite. Edie told me once that every Finch who ever lived is buried somewhere in the library. Todos os Finch, família Finch. The table was still a wreck from the night we left. Ó, a cadeira do Ed. My mom was the only one of us who could imagine Great-Grandma Edie living in a nursing home. It was like a bomb had Coitado, gone queriam off, mandar para killing o everyone asilo. but sparing the furniture. Só deixaram as mobílias. Tá. Even the fireplace had a story. Edie told me the bricks came from the original house, after it sank. Não, a casa fundou. Mom always told me to stay out of the basement, so I wasn't too surprised when the key didn't fit. Great-Grandpa Sven built a music box for Barbara, along with the rest of the house. Certo. Bora ver lá em cima. After Milton disappeared, Mom sealed up all the bedrooms. Ó, a mãe dela Then lacrou Edie todos os retaliated quartos and depois drilled que ele sumiu. Aí fizeram um buraco nas portas pra espiar. Vamos espiar essa daqui, ó. Whenever people ask me about my family, the first thing they always want to know about is Barbara. Ó, a Bárbara devia ser irmã dela. Era uma famosinha. Ó, a Bárbara, o quarto da Bárbara. Barbara was a child star for 2 years, until America grew out of it. Os pais se cansaram dela. Ó, 1944, morreu em 1960. Edie's father Odin built the original house. Ó, esse construiu a casa original. Bora ver a outra porta aqui, ó. Molly. Molly always seemed like a girl I could imagine being friends with, if she hadn't died in 1947. Morreu em 1947. Aqui é quem? Ed. Morreu em 2010. The last time I was in Edith Sr.'s room, I was 10 and she was painting my portrait. Aqui é o quarto do Gregory. As a kid, I just assumed every house had peepholes and sealed rooms you weren't allowed inside of. Aqui, Calvin. My Grandpa Sam spent 7 years sharing a room with his dead brother, Calvin. Nossa, irmão morto.
A gente tem que ir no quarto que é o... A gente tem que ir no quarto azul, no banheiro. Aqui, ó. I spent a lot of time playing in Great Uncle Walter's room. I think my mom sometimes regretted not sealing it up. Mas foi o único quarto que não foi lacrado. Tem um nome na porta? Não. É, não foi lacrado, o único, ó. Lewis told me there were secret passages, but I never believed him. Que doideira. Turns out, my mom was really good at keeping secrets. Now it was time to find out what my mom had been afraid of. Isso aí, agora era a hora de saber do que minha mãe sempre teve medo. Bora lá. From the paintings on the wall, it was clear my brother Milton had been here before me. Irmão Milton. Reading this, maybe it sounds like I had a plan. But I had no idea what was behind that door. Just like I had no idea where all this was gonna lead. Bom, galera, então é isso. A primeira parte eu vou ficando por aqui, que foi Conhecendo a Casa. E é isso, galera. Deixa o like, comente e até o próximo. Valeu!